de su Giordanu e naràt. Cambiai vida! De Giovanni Battista, su profeta Isaia narat chi fessit una boxi chi tzerriat in su desertu e narat, Preparaisì po arricì su Signori, ponei a postu sa cuscièntzia. De Giovanni Battista, Giovanni Battista batiàt in su desertu e predicàt de cambiai vida po essi perdonaus de is pecaus. De totu sa Giudea beniant a bi issu e totu cussus chi biviant in Gerusalemme puru cussus. Si fadiant batiai de Giuanni in su Giordanu e cunfessànt is pecaus insoru. E insaras Gesùs fut beniu in su Giordanu de Giuanni Batista po si fai batiai de issu. Ma Giuanni no boliat e ddi naràt. Ma comenti, tui ses beniu a ti fai batiai de mei, candu seu deu chi tèngiu abisòngiu de essi batiau de tui? Lassa fai a sa volontadi de Deus. E Giuanni dd'iat lassau fai. Apena batiau, Gesùs ndi essit de s'àcua, e si funt obertus is celus, e Gesùs iat biu, e benni asuba sua, sa luxi de Deus. A pustis chi Giuanni Battista fut stetiu arrestau, Gesùs fut andau in Galilea, proclamendi su Vangelu de Deus. Funt passaus meda annus e Gesùs est ormai un'omini mannu. Trint'annus passaus in famìllia, preghendi e traballendi, aspetendi s'ora sua. Imoi est arribbada s'ora. S'at sceberau unu po unu is cumpàngius suus, doxi nd'at bòfiu, e issus ant lassau totu, domu, fillus e traballu, po ddu sighì in unu caminu de sacrifìciu e poberesa, aspetendu sa ricumpèntzia chi Gesùs ddis iat promìtiu. E sa genti curriat po ddu bì e po ddu intendi chistionai. Gesùs insaras, castiendi is discipulus suus e totu custa genti, iat cumentzau a fueddai narendi. Biaus. Is chi funt poburus ananti de Deus, Deus ddis at a donai su regnu de is ceus. Biaus is chi funt afrigius, ca Deus ddus at a consolai. Biaus is chi no funt inchietosus, Deus ddis at a donai sa terra impromìtia. Biaus is chi disìgiant sceti sa volontadi de Deus, Deus at a cuntentai is disìgius insoru. Biaus is chi funt de coru bonu, issus ant a biri Deus. Biaus is chi annuntziant sa paxi, ca Deus ddus at a arriciri comente fillus suus. Biaus is chi cumpadessint is atrus, ca Deus ddus at a cumpadessi. Biaus seis osatrus, candu s'ant a insultai e persighiri, candu s'ant a carriai de dogni mali po mori miu. Siais prexaus e alligrus, poita Deus s'at allogau arriconnoscèntzia manna me in su ceu. Biaus osatrus, candu sa genti s'at a ponni òdiu, candu s'ant a gridai e mi dispretzai comente genti maba, poita eis crètiu a su Fillu de s'Omi. Allirgai-sì e prexai-sì sa dì chi ant a sutzedi custas cosas, poita mannu est su cumpensu chi eis a tenni in is ceus. Osatrus seis sa luxi de su mundu. No s'alluit una stiarica po dda ponni asuta 'e sa mesa, ma prus a prestus si ponit in atu, poita fatzat luxi a totus is chi funtis in sa domu. Aici siat sa luxi de osatrus ananti de is ominis. Gloria a su Babbu de osatrus chi est in is ceus. A foras de innoi! Boghendi a foras totu custas cosas! E non fatzais u mercau de sa domu de su Babbu miu. Fortzis ca no est stetiu scritu ca sa domu mia est una domu de pregadoria po totu is natzionis? Osatrus nd'eis fatu una tana 'e ladronis. E castiendi sa citadi de Gerusalemmi, Gesùs prangendi iat nau. Oh Gerusalemmi, si tui puru iasta cumprendiu in sa dì 'e oi su chi ti portat a sa paxi, ma is ogus tuus no dd'ant arreconnotu. Po tui ant arribai dì mabas, candu is nemigus tuus T'ant a corrai cun is murus e fossus. Stringendudì de dogna parti, no ti nd'ant a lassai bessì e ti nd'ant a sciorroccai impari cun is fillus tuus acorraus aintru, e de tui no ant a lassai ua pedra asuba 'e s'atra, poita tui Gerusalemmi no as arreconnotu su tempus de sa paxi chi est arribbau po tui. Candu is giudeus bociant s'angioni in s'arregodu de sa bessida de s'Egitu, liberus de sa schiavidudi a pustis de cuatruxentus annus. Is sacerdotis mannus e is iscribas circànt, po timoria de su populu, de pigai Gesus a traitoria po ddu bociri. Disigiau meda de fai custa cena de Pasca impari a osatrus, prima de sa passioni mia, poita s'assiguru, no ap'a fai prus sa Pasca, finas a candu no at essi discinia in su regnu de Deus. In su mentris iant incumentzau a cenai. Dopu unu momenteddu, Gesus si ndi pesat de sa mesa. Si ndi tirat su bistimentu, pigat unu asciugamau e si ddu ponit a giru de su chintzu. Poi prenit acua su lavamau e ingenugau in terra incumintzat a isciacuai is peis de is amigus e a si ddus asciugai. E Pedru si ndi pesat, s'acostat a Gesus e ddi narat. Signori, tui sciacuai is peis a mimmi? Pedru, lassa fai a mei, su chi seu fadendu deu, tui no ddu cumprendis immoi, ma dd'ast a cumprendi a pustis. Nou, tui no m'as a sciacuai mai is peis. Chi no ti lassas sciacuai is peis, tui no ast a tenni parti cun mei. Lassas, no sceti is peis, ma is maus e sa conca pura. Chi est limpiu, no tenit abisongiu de si sciacuai sceti che is peis. E osatrus, amigus mius, seis limpius, ma non totus. Fut pentzendi difatis a Giuda Iscariota, chi teniat sa faci scura poita s'aremigu dd'iat postu in coru de ddu traixi. de sciacuai is peis a Pedru e pigau is bistimentus, Gesùs si torrat a sei in sa mesa e ddis narat. Eis cumprèndiu su chi apu fatu? Bosatrus mi tzerriais Maistu e Signori e narais beni, poita ca deu ddu seu. Ma si deu, Maistu e Signori, apu sciacuau is peis a 'osatrus, est po si fai cumprendi ca 'osatrus puru depeis fai comenti eis biu de mei. Chi mi portat traitoria est cun mei in sa mesa. Su Fillu de s'omini bandat a morri, comenti est stetiu destinau po issu, ma miseru cuss'omini chi dd'at portau traitoria. Tandu is discipulus incumentzant a si domandai is unus cun is atrus chi de issus iat ai potziu fai una cosa che i custa. Is discipulus cumentzant a s'intristai in s'animu insoru e donniunu ddi narat. Ma, o Signori, seu fortzis deu? O seu deu chi t'apu a traixi? Ma chini est su traitori? Deu no de siguru. Unu de is discipulus, su prus chi Gesùs stimat, est sètziu in sa mesa a su costau de Gesùs. Simoi Pedru ddi fait unu acinnu e ddi narat. O Giuanneddu, pregontaddu de chi est chistionendu. E issu, indullendusì a is piturras de Gesùs, ddi narat. Signori, ma chi est su traitori? Cussu chi m'at a trairi. Est su chi at asciuntu in su pratu su pani cun mei. Su Fillu de s'omini est acanta 'e morri. Ma tristu e iscuru est su traitori, iat essi stetiu mellus chi no fessit mai nasciu. Giuda puru, su traitori, ddi domandat. Maistu, ma seu fortzis deu? Tui dd'as nau. Pigai e papai. Custu est su corpus miu donau po 'osatrus. Notesta, eis a perdi ogni fidi. Notesta, m'eis a rinnegai. Totus, tui puru, Pedru, prima de is atrus. Mancai totus is atrus ant a perdi sa fidi, deu, deu de siguru no dd'apu a perdi mai. Deu invece t'assiguru ca notesta etotu, prima chi su caboni cantit duas bortas, tui, Pedru, m'as a rinnegai tres bortas. Mancai depessi morri fat'e pari cun tui, deu, deu Pedru, no t'apu a tradixi e rinnegai mai! Ci bessint e ci calant citius a s'ortu 'e su Getsemani a pregai. Ddu sighint Ma intendint su frius intre is ossus chi ddu fait tremai. In su lugori si biat su satu totu illuminau e in mesu a is matas, lèbias po su bentu, is umbras si sfadiant, scriendu in terra u bisu de pantàsimas e ostentu. Lòmpius a su monti, intrant in su cungiau. Cussu logu fut connotu de Giudas puru, su traitori, poita in cussu logu Gesùs acostumàt a ddoi andai cun totu is discipulus. Intraus in su cungiau, Gesùs ddis narat. Abarrai innoi, ca deu bandu a pregai prus a innantis. Lassaus is àterus, si fait acumpangiai de Pedru, Giacu e Giuanni. Insaras Gesùs incumentzat a s'intristai e a si sentiri. Trista est s'anima mia, che a bortas sa morti acanta, abarrai innoi i a billai. Andau prus a innantis si nci ghetat a terra e pregat. O Babbu, o Babbu miu, ti pregu, teni piedadi, ca timu e tremu de non ci dda fai. Teni caridadi, ca custa est tassa mala de bufai. Istesiancedda, ti pregu, teni piedade 'e mei. Torrat acanta de is tres discipulus, ddus agatat dormius. Narat a Pedru. Poita seis dromius? No seis capassus de abillai mancu ora cun mei? Pesaisindi i abarrai scidus, fadeimi cumpangia in cust'ora trista. Si nci stesiat e sudendi sangui torrat a pregai. S'acostat a is discipulus e ddus agatat torra dromius, ca no arrennescint a tenni is ogus abertus, e ddis narat. Seis ancora dromius e insonnigaus? Eccu, po su Fillu de s'omini est giai arribbada s'ora de essi postu me is maus de is nemigus. Pesai ca torraus a andai anca funt is atrus discepulus, su chi mi depit tradixi est arribbendu. In su mentris chi Gesùs est fueddendi cun is discipulus, arribat Giuda, acumpangiau de una truma de genti armada de spadas e de fustis, mandada de is capus de is sacerdotis, de is iscribas e de is antzianus. Su traitori ddis narat. Castiai beni, su chi ap'a basai est issu, su Cristu, arresteddu. Giuda s'acostat a Gesùs po ddu basai, ca custu fut su sinniali. Ddi narat Giudas. Maistu. Giuda, tui cun d'u basidu tradixis su Signori tuu. Insaras Gesùs a cussus chi funt benius a dd'arrestai narat. Seis benius a mi ndi pigai cun spadas e fustis, comente chi fessu bandiu. Dogna dì fui cun 'osatrus in su tempiu, ma immoi est arribbada s'ora. Pigheddu e acapieddu. Giuda, Giuda, ita as fatu? Frimus, lasseiddu fai. Totu is discipulus insaras si fuint e dd'abandonant. Ddu lassant me is manus de is guardias chi ddu pigant e dd'acapiant cun d'una funi e ddu trascinant a sa bidda. Pentzendu e ripentzendi a su chi iat fatu, tremiat su dinai chi dd'iant giau, istrintu a scudu su pretziu 'e su misfatu. E mentri Cristu a morri fiat andendi, su Giuda traitori no teniat assentu, a su Sinedriu est torrau a andai, ma su preidi mannu dd'at nau. E tui innoi ita ci circas? No ses cuntentu de su chi as fatu? Nosu cun tui no teneus prus nudda de nai. Seu innoi poita ca apu sbagliau, mi seu pentiu poita s'apu postu in manus un'innotzenti. Un'innocenti? E po tui, nci as essi pentzau prima de dd'ai pigau su dinai, no serbit a nudda su essi torrau, su chi est fatu, abarrat fatu. Mi custu m'est comprau. No serbit a E Giuda nudda si fai fiat aici, arrabbiau, bai, Circau no su ti as dinai de su pagau. misfatu. Poi, disisperau, is pentzamentus suus andendi avatu, s'impiccat a una mata. No nci podeus ghetai custu dinai a su tesoru sacru, poita est pretziu de sangui. Semmai ddu poneus po comprai su cungiau de su strexaiu, anca ci podeus interrai is strangius. Si andat beni! Bella pensada! E cun sa faci in terra, totu is amigus fuius si funt e cuaus, intimorius, tremendu perra perra. Dognunu pensat po sei a si dda scampai de custu sciorrocu mannu e no musciant, circhendi in pressi in pressi de si cuai po fiat chi essit passada totu santa. Una srebidora fait intrai a issu puru e ddi domandat. Ma tui no ses su discipulu de Gesùs? Ma ita ses narendu? No, deu no seu discepulu suu, no dd'apu nimancu mai biu. Sa srebidora, bidendiddu setziu acanta de su fogu, in mesu de sa pratza, e castiendiddu beni in faci, narat a is àterus. Cust'omini puru fiat cun Gesùs, dd'apu biu deu cun is ogus mius. O femina, castia ca cussu Gesùs chi naras tui, deu no ddu connosciu propriu! A pustis un'orixedda sa srebidora, castiendi a Pedru, torrat a nai a boxi arta. Seu segura, custu est unu chi fiat cun Gesùs su Nazarenu, benit de sa Galilea, dd'apu connotu a su modu 'e chistionai. Già ca deu no seu su chi ses narendu tui. Deu no seu discepulu 'e cuss'omini. E torru a nai, e nau e torru a nai, ca no ddu connosciu nimai. Propriu in su mentris chi Pedru fiat ancora chistionendu, cantat su caboni. Gesùs, girendusì facias a Pedru, ddi donat cun pena una castiada. E Pedru s'arregordat de su chi dd'iat nau su Signori, Notesta, prima chi cantit su caboni, tui m'as a rinnegai po tre bortas. Nci bessit a foras e nci ddi scapat su prantu. Is guardias, cun su capu de is giudeus e una surra manna de genti, portant a Gesùs acapiau a sa domu de Annas po ddi fai s'interrogatoriu. Su sacerdoti iat incumentzau a interrogai a Gesùs riguardu a is discipulus e a sa dotrina sua. E tui, chi ses omini de ingannu, naramidda ita totu ses narendi a custu populu. Deu apu fueddau a sa crara e no a iscusa. E apu sempri fatu de maistu me in sa sinagoga e in su tempiu, me innoi totu is giudeus si pinnicant, a scusi, no apu nau mai nudda. Poita interrogas a mei? Interroga prus a prestu a sa genti. Sa genti scit totu su chi apu nau. Disgrazia! Aici s'arrespondet su preidi mannu. Chi apu fueddau mali, faimi biri innoi est su mali, ma chi apu fueddau beni, poita m'arroccas? Totu su contzillu de is antzianus de su pòpulu, is capus e is iscribas pinnigaus impari, circant una scusa contras a Gesùs po ddu podi cundannai a morti. Ma non nd'iant agatau. Iant circau puru testimòngius falsus, ma unu naràt totu su contràriu de s'àteru. Infinis si ndi fut cumpatu unu chi iat nau. Dd'apu intendiu cust'omini narendi, Ndi potzu sciusciai su tempiu de Deus e ndi ddu potzu torrai a pesai in tre dis. No dd'arrespondit nudda a custu testimongiu. Po amori de Deus, naramidda, ses tui su Cristu, su Fillu de Deus beneditu? Tui dd'as nau, Deu seu su Fillu de Deus. E m'eis a biri immoi innantis, setziu acanta 'e Deus Onnipotenti, chi at a benni asuba 'e is nuis de su celu. Su capu de is sacerdotes insaras, cun scandulu mannu, si stracciat su bistimentu narendi. Dd'eis intendiu totus su chi at nau! At frastimau! Dd'at cunfessau! No nc'at bisongiu mancu de tenni processu, de sei etotu s'est cundannau! Depit essi cundannau, chi ddu depeus portai ananti a su guvernadori romanu po ddu cundannai a morti! Is sodraus insaras incumentzant a ddu spudai a faci e a ddu pigai a bussinadas e a pinnigosus. Ita ci fadeis, o giudeus, in domu de su guvernadori? Ita seis circhendi? Deu biu unu omini mau, dd'eus agatau babotendi sa genti, narat de essi su rei de is giudeus. Cust'omini depit essi interrogau a su guvernadori. In foras ddoi funt preidis mannus, o su re mannu 'e giudeus, e portant unu po essi interrogau. Funt narendi ca nanca si fait tzerriai rei. E ita acusa portais contra cust'omini? Chi no fessit omini mau, no ti ndi dd'eus portau. Dd'eus agatau babotendu sa genti. Intzullat sa genti a no pagai is pagamentas a s'imperadori e pretendit de essi Cristu Rei, promìtiu de Deus. Pigheddu e giudicheddu cumenti nant de 'osatrus. Nosu, nosu no teneus autoridadi po ddu cundannai a morti. Tui ses su re de Giudeus. Ddu pentzas tui, o atrus ti dd'ant nau po contu miu? Sa genti e is capus de is sacerdotis ti nd'ant bitiu ananti mia, ma ita as fatu? Su regnu miu no est de custu mundu. Si su regnu miu fessit de custu mundu, is srebidoris mius iant ai gherrau poita no m'essint postu me is manus de is giudeus, ma su regnu miu no est de custu mundu. Duncas tui ses rei. Tui dd'as nau. Deu seu rei. Po custu deu seu nasciu. E po custu seu beniu a su mundu, po essi testimòngiu de sa beridadi. Chi est cun sa beridadi, ascurtat sa boxi mia. Sa beridadi? Ma it'est custa beridadi? Deu a issu no dd'agatu nisciuna crupa, ma 'osatrus seis abituaus chi deu po Pasca si liberi callincunu, 'oleis chi si liberi su rei de giudeus o Barabba? No issu, ma Barabba! Ma ita mali at fatu? A sa gruxi! Apicheddu a sa gruxi! Ita nd'apu a fai de custu Gesùs nau su Cristu? A sa gruxi! Apicheddu a sa gruxi! E cuss'omini? A sa gruxi! Apicheddu a sa gruxi! Pigheddu e apicheddu 'osatrus a sa gruxi. Deu a issu no dd'agatu nisciuna crupa. Nosu teneus sa lei nosta e segundu custa depit morri, poita ca s'est fatu Fillu de Deus. Narami, tui de innoi ses? No m'arrespondis, ma ddu scis ca deu tengiu su poderi de ti liberai e su poderi de t'apicai a sa gruxi. Tui no iast a tenni nisciunu poderi asuba mia, si atrus chi funt in artu no ti dd'essint cuncediu. Po custu, chi m'at postu me is manus tuas, tenit crupa prus manna. Pilatu passillat in silentziu, pentzamentosu, e circat de ddu liberai, ma is giudeus sighint a itzerriai. Chi liberas a issu, no ses amigu de s'imperadori, chi si fait rei si ponit contras a s'imperadori. Eccu su re de 'osatrus. Nosu no teneus atru rei fora de s'imperadori. E mancai pagu ndi tenessit gana, su truncu a coddu si nci dd'ant 'etau e Pauleddu a ddu portai dd'ant obligau. Gesùs fiat unu impresonau, u'omi motu de sidi, motu de fami e a pustis puru u'omi spollincu. evitau cumenti de unu apestau. Nemus de is chi portàt acanta ddu tocant. Ma una fèmia nci arrennescit a movi a cumpassioni is sodraus e ddi permitint de s'acostai a su cundannau. Est sa mamma sua. Gesùs no fiat sou. In sa 'ia de su Calvàriu cumparrit Maria e no podiat che essi aici. S'ora de Gesùs no podiat che essi puru s'ora de Maria. Na, nemus pentzat chi su cundannau potzat tenni una mamma. Is tzèrrius de sa genti dd'iant fatu scaresci. Asuba de sa gruxi posta in terra ddu sterrit cun coru de assassinu e totu sa persona perra a perra ddi tremat candu veru su buginu amau ddi abrancat po si dda incravai. Unu, dus corpus, tres, dogna obibi est duru me is ossus a c'intrai, e su dabori de fundu 'e s'anima ndi essit che tanti forti de si nd'amachiai. Si disimagat, poi torrat in sei. Ca dogna scorpiu est mannu su dolori infertu cun dogna mau e dogna beni. Oi, oi fillu de su coro, o fillu caru, filla lastimada, su gravellu, oi, oi cumenti pungit custa spada, Frattus umanus apu fatu, ma funt finius, spaciada funt is lagrimas de is ogus mius. Ispasimendu a puntu giai de morti, Gesùs sa mama càstiat acorada. O mamma, o femina santa, ti donu in sorti po fillu a Giuanni, fradi miu stimau. De oi po mamma tua ti donu. Tenididda che unu tesoru, no ti scarescias ca ses cosa sua. O babbu, poita m'as abbandonau? E a puntu de su suidu de sa morti, cumenti podit, narat ca tenit sidi. Unu sodrau ddi aporrit una canna. Lasseus stai, bideus chi benit Elia a ddu sarvai. Ciuccendi unu pagu de cuss'acua grassa, sconchitendi narat Gesùs. Totu est acabau, o Babbu miu, in manus tuas pòngiu su spiritu miu. E poi, tzerriendi cun una boxi guasta, fait s'ùrtimu càschidu e narat, Basta. stare in silenzio davanti a quel Cristo. Il Cristo che abbiamo rivisitato oggi in questo lungo viaggio dal battesimo fino alla sua morte in croce. Qui dovremmo fare veramente così un attimo di silenzio e guardare al Cristo che per noi è salvezza e vita. In questo ci hanno aiutato, in questa rappresentazione, i personaggi, a cominciare dal Cristo, un'interpretazione eccezionale e che ringrazio veramente di cuore. Un grazie al regista, ai suoi e validi collaboratori, a tutti i vari personaggi che hanno interpretato le varie parti, gli apostoli, la Madonna, i soldati, tutti quanti. Un grazie all'amministrazione comunale che ha supportato, ha sponsorizzato, ha promosso, ha incoraggiato, ha reso appunto, diciamo oggi questa, questa rappresentazione reale e possibile.